Tere! Mina olen Triin. Ma töötan Nukuteatris valgustajana, aga täna ma sooviksin teiega jagada paari raamatut, mis on olnud ja on siiani minu jaoks kuidagi olulised. Esimene nendest on Mehi Seinsaare lühijutude kogumik Rände ja õnn. See on ilmunud aastal 2007. Mehi Seinsaar on kindlasti minu üks lemmikuid Eesti autoreid ja on olnud seda päris pikka aega, umbes alates sellest ajast, kui ma käsin gümnaasiumis. Ja miks see autor on minu jaoks hästi oluline, on see, et tal on väga omanäoline kirjastiil. Ta kirjutab kuidagi nagu just kui rahvusromantiliselt, aga läbi absurdi võtme. Ja samas ma leian alati pärast tema lugude lugemist teemasid, mille üle mõelda, järele mõelda. Ja kuidagi väga muhe ja mõnus, samas absurdne ja põnev lugemine. Nii et ma julgen soovitada seda ja üldse kõiki Mehi Seinsaare teoseid inimestele, kes hindavad kirjanduse juures just seda omanäolist kirjastiili ja kes naudivad pisut absurdimaikulist kirjandust. Lisaks vahemärkusena on üks mõne aasta tagune Nukuteatri suvelavastus tehtud näiteks Mehi Seinsaare novellide põhjal. Et kes tahab teada, mis see oli, millal oli, siis uurige järele. Teine soovitus on üks luulekogu, üks päris värske luulekogu. See on samuti Eesti autorilt Berit Kaškani Hommikune vahetus, ilmunud eelmisel aastal. See luulekogu tuli minu juurde juhuslikult ja mulle oli selle üle tohutult hea meel, sest ma ei olnud pikalt luulet niimoodi teadlikult lugenud, kuigi ma kunagi tegin seda päris tihti. Ja seda enam mõjus see luulekogu väga värskendavalt ja oli hästi mõnus lugemine. Ja ma ise lõmustaksin seda niimoodi, et ta on kuidagi pisut enese iroonilises humoorikas võtmes kirjutatud, samas mõtlema panev ja kõige selle juures ääretult helge ja positiivne. Hästi mõnus lugemine. Ja teda on ka üsna lihtne lugeda, mis ei ole luule puhul alati tavaline. Nii et ma julgen teda soovitada ka inimestel, kes pisut pelgavad luule lugemist, et soovitan alustada võib-olla siis sellest. Ja loen teile siit stiili näitena lõpetuseks ühe luuletuse, mis tundus praegusesse hetke sobivat, et kus päris paljud võib-olla tunnevad ennast just kui hangunud olekus ja pilgud on tulevikku suunatud. Usaldus. Ma ei tea lindudest eriti midagi. Siiski olen seisukohal, et mida varem ja valjemini nad laulma hakkavad, seda paremaks elu läheb. Linnud meelitavad hommikud järjest kiiremini kohale ja veenavad päeva kauemaks jääma. Ja kui nad juba hoo sisse saavad, laulavad nad ööd suureks ja värviliseks, naeru sügavamaks, lootuse lähemale. Meenutavad igaühele mõnd ammust unistust, eriti salajast soovilugu, mille realiseerimise aeg ei olegi veel möödas. No, proovige jalutada koju läbi maigu öö ja mitte midagi igatseda. Jah. Ma ei tea lindudes suurt midagi. Silmast silma kohta neid võrdlemisi harva. Aga olen õppinud järgima nende juhatust, kuulama maailma metronoomi, sest ka minu lemmik žanr on
tulevikumuusika.